Bharat Bangladesh ario naikolmungo tongnai khoroksa BSF sengkrakni langma chokha. Thwi thangnai BSF sengkrakni mung wngkha Lalu Murmu. Bo South Tripura Sabrum bwkhaste Chittobari BOP 121 nong battalion ni BSF. Sai mankha pha salni horo ari naikolmung khlainani bagwi duty o thangmani. Cha salni phungo duty swlainani phuruno sak hamya wngwi thangkha bini. Logi logino aro o tongnai BSF rok Sabrum bwkhaste sakham nogo tubui phaikha bono. Sakham nokni naikolnai BSF sengkrak Lalu Murmuno tei mwthangwi manliya. A salo Sabrum bwkhaste sakham nokni sak naikolnai Pritom Das saklaikha, sakham nogo tubunani swkangno BSF sengkrak ni langma chokha hwnwi. Bobo hai khe thwikha saimanani bagwino postmortem khlainani bagwi gosimung rwkha. Ready? আমি ডক্টর প্রীতম দাস, সাবরুম হসপিটালের ইএমও। তো আজকে সকালবেলা আপনার 7টা নাগাদ, 7টা 20 নাগাদ একটা পেশেন্ট এলো, brought dead. BSF, ওনার নাম লালু মুর্মু, চিতাবাড়ি বিওপি থেকে এসেছে। তো আমরা ব্রট ডেডই পেয়েছি। আসার পরে আমরা ইসিজি করে দেখেছি এবং পিউপিল দেখলাম, রেসপিরেটরি দেখলাম, কোনো কিছুই নেই। তো ওনার আসার আগে, আমাদের হসপিটালে আসার আগে ওনার মৃত্যু হয়েছে। আমরা যথারীতি সরকারি নিয়ম মেনে হসপিটাল, ইয়েকে, লোকাল পিএসকে জানিয়ে দিয়েছি। Thank you. Bureau Report, Kok Khorang.